Kakabsat, daytoy ti Ilocos Drama Podcast. Ag-subscribe kayo, iyaliw-liwiya dagiti episodes ken iklik ti bell tapno di kayo maawan. Ket dakkel ti pagyaman mi kada kayo amin iti napigsa a suportayo. Ti Masakbayan. Ita papagayam, isagot mi kada kayo, ti umuna apaset te serye tayo ita alawas ana paulwan. Baligi, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Apay nga ipilit mo akin na doktor ti alaan ti anak ta. Saan ka di nga imbaga na amarigatan? Tamabayag unay no kinadoktor ti alaan na kurso? Saan na ti kayat na ti masurot? Ti kayat ko, taamok ti pagsayaatan na. Pagsayaatan na kadiday ta, ket sumkadmet itirik nana. Managsaksakit ti anak ta. No maisan to na doktor, magasan na ti bagbagina, ta doktor ket nga rod. Ngem adu pay atawan ti aglabas, sakbay nga agbalin anan anay a doktor. Apay ay akontra makanayon ti kayat ko. Di na kadibibyangan. Apay nusikan ti mapanagin rol iti kinadoktor. Apay nga ipilit mo ijay anak ta. Manglukluko ka kadi? Manunto ngayon ti tawon ko, numalpas ko day ta kurso. Ibagbagak lang ti pudno. Sikat ti agragot iti kinadoktor. Di rumbeng asika nga rod ti agin rol. Barok, apay nga aglaladot ka. Saan ka di nga daklasim ita? Unyaya, no pampanunutak ti kinabayag ti ibagbaga ni mama akin na doktor. Kaslasan ko na mauray. Anya ti kayat mo asawan, iti saan mo ang mauray? Marigatan akyaya. Manupay ngamin atawan, sakbay ang makaturpusak. Mga lakla ko man iti ababa kurso. Saan abali ko no nasalunat ka? Anemic ka lang arudan. Nakapsot pa iti pusom. Makauma pa yung ti kanayon nga agtumar iti agas. Ano sam, Barok? Dagita nga agas ti kasapulan ti bagim. Mala, inumumon ti gatas mo, tapno adda kargata tiyan mo. Mama, apay nga ipilit mo akin na doktor ti alaak a kurso. Nangato a kurso ti kinadoktor. Pakaidayawak launay no agbalin ka a doktor. Mabigbig-big to ti pamilya tayo gapuken ka no maisakan a doktor. Nga marigatan ak, mama. Amumat, saan ka na salunat? Kastalaan ti atap mo. Kompleto kay ti agas ng vitamins. Kabaalam day ta, iho. Ikagumaak, mama. Ngam numabalin. Saan kumaki na doktor ti alaak? Di na ko mapaayon. Taday ti pakaragsakak, iho. Napan ka din ni Dennis, ije pagadalan. Wen, madam, ngam masya naklaunay kankwana. Kaasimot, aglaladot anapan ije pagadalan. Apay ko mga aglaladot. Inggaraw na kadiman ng tirason na amabayag ti kinadoktor. Amangan ngamin no saan akabailan ti bagina, madam. Ada ngamin sakit ni Sir Dennis. Kompleto iti agas kan vitamins ti anak ko. Tulungan na kit di mga lukoy kan kuana. Tapno kayat na ti agdoktor. Mayat nga agpaiso ti kinadoktor. No nasalon at ti masagnan. Ngem no kaskan ni Sir Dennis. Ay, kaasimot, madam. Ay, sana kaasi. Tana nga to a propesyon ti kinadoktor. Kabailan na. Tanalaing iti pagadalan. Naglaing nga agpaiso. Ang adda pagpatinggaan ti salunat, madam. Saan ka man analalaing siyak tayaya nakalaang ni Dennis? Siyak ti inana. Medyo nala daw ka ita, Dennis. Imbang tawan pa'y professor. Amumat kit gini sir ti kasasaad ko. Numaladawak man, maawatan na. Nakasaritam ka din ni sir, may papaniti ka sa saad mo? Wen, nagrana kami idi na minsan ije kantin. Nadlaw na ngamin ana pusyawak. Iso nga imbagak. Manakaawat matkit din ni sir. Nasingpat.
Kasta kumaamin na tao, Suset. Man nakaawat. Oh, saan ka nga agliday dita? Cheer up! Madadaal lang timod mo no agliday ka. Agyaman iti kinasingpat mo agayam, Suset. Adda ka akanayon, no kasapulak ti kasarsarita. Aday ta ni sir, umunagan. Nagtaarman di katugaw mo itay ijayrom. Boyfriend mo ka di? Gayem ko, ngamsaan ko a boyfriend. Agpada kami nga adal, ti adda iti panunot na. Saan kita maki-boyfriend? Aray ko. Nagsakit mo tinadanggan. Apay, gaputad da boyfriend, mabaybay anti panagadal. Depende matkit DJ tao. Dumting today ta panawan. Ta sa anak matamaawanan iti lalaki. Aray ko manan. Nagtadam ka tadila mon friend. Apay, nasair ka kadi. Sorry, ibagbagak lang matipod no. Panagkitak namin ijay gayam mo. Kat adabak-bakla na. Pag ko na ang ba't nga dabak-bakla na? Saan ba't nga gunggunay abakla? Saan kit din? Diyak pa'y makita ang makirin na baka dagiti babae. Sikan sa laang ti kasiningad na babae. Ibaga tala, nasing petak ngamin. Ha? Ay sus! Nagsautin na singpat. Apay, siyak, sa anak na singpat. Kumusta nga'y tinagmalam mo iti pagadalan, Barok? Saan ka kadimanan anagulaw? Saan matyaya? Mayat tinagmalam ko. Nasaya at nga rod no kasta, Barok. Sige, taitimplaan ka itigatas mo. Narwama ko itigatas a kanayon mo at timplaen. Ubingak pa'y. Kanayon nak ngitimplaan. Kasano, agsangit kamot ngamin idi no awan gatas mo. Ha? Ngamsaan akong ngagsangit ita. Uray saan ka nga agsangit? Pakaragsak amang timplalata itigatas mo. Agyaman nagtanasingpat ka kanyak, yaya. Mariknak, ti panang ipatag mo kanyak. Uray awir naklaan. Aging gaita, awir ka pa'y laang. Siyak pa'y laang ti mangluto iti kanam. Manglaba kadag iti pagananay mo, kan mangdalos iti silid mo. Isu akay kayat ka, yaya. Oh, agmay sakamot ita dito'y library, Susan. Ayan ni Dennis. Diyan mo, saan kami nagkuyog nga may dito'y library? Ang mga saan pa asimbang pet. Apay ka di? Panagkita kat bakla di gayam mo. Pagbalinak a lalaki. Anya di kayat mo asawan? Estudyante ka di wano saan? Rumbang ka di pa'y adamagam no estudyante akwan no saan. Amo man ti sumbat ti saludsud mo. Apay nga rod ani Dennis ti ininto na ram. No amumla kuma. No kasano ti kinaliday ti biyag na. Maasi ka. Apay kumaanaliday ako nam. Saan ka di abak nang da? Saan lang at ti kinabak nang ti pagragsakan ti taoan niya? Ay na, di ta ka nagkamali, friend. Awan serbi ti biyag no awan pulos kwartam. Saan mat nga amin abak nang kat naragsak? Kas kumano adanadag sa nasakit na. Ngam, no awan kwarta na. Awan pagpaagas na. Laglagi pamday ta, friend. Bagbaga ang mamait ni Solidad nga anak ta. Kanayon nga ijay madyungan ti ayan na. Kanayon ko abagbagaan, nga mawandenggan na. Di katagbahin iti asawa na Gaputa na anos ti asawa na. Aglablabesan. Oray sika, bagbagamot no makitam. Nakita ka madama manan ti kiwar da iti piyes at imadyong iti balay da Marta. Di inanawak, iti ipapanak ko ma iti madyungan. Di nakintaltalag, kaslaawan nagngag na. Mala, mapan kuman kasarita iti balay da. Tila mabain iti asawa na. Nakaumay kamot lolo. Agmano ak.
Bendisyonan nakakuma ti Apo. Ayan ka din ni Mamam, Barok. Jak mo, lolo. Pimanaw mat kalpasan ti pangal daw. Kasta ka di. Kat, kumusta matan ti marikrik nam? Medyo mayat mat, lolo. San aliwayan ni Yaya, ti mangipalagip iti agas ko. Rumba nga saan mo aliwayan ti agtumari ti agas mo? Wan, lolo. Anya ka diti ibagam ka ni mama. At dala pagsaritaan mi, ang amawan matakunam. Ala, agsubliak tulangan no addanton ni Mamam. Naimbag mat na nasabat ka, sulidat. Imbag ko nam, nga masuron kan samat, papa. Nagapuam, ijay ka di manin madjungan. Anya ko matidakas na no ijay madjungan, papa. Saan ko matadawdawatan kada kayo ti pagmadmadyong ko? Sao ka di ti manakam ababae dayta? Kanayon lakit din nga ijay madjungan ti ayuyang mo. Anya nga rod ti kayatyo, agbakbaketak ijay unag ti balay mi. Sana nasaya at ti madyong, tasugal dayta. Saan mo't a milyon ti pagtaytayami kadagiti kakadwak? Diversyon laang mo't, pagpalabasan mi iti oras. Adu ti pagpalabasan iti oras, asaan asugal. Hi, Dennis. Kaklase ka iti psychology. Amuna ka di? Ha? Nakita ka nga paiso ijay classroom itay. Itala nga nagkaklase ta. Transferi ak ngamin. Gayam ko ni Suset. Uray saan mo adamagan tinagan ko? Ibagak. Siyak ni Cathy. Cathy gayam. Uray saan kun nga ibaga tinagan ko. Tainawagan nakmat itayan. Mabalin ka di nga ibilang nakakasmay sa kadagiti gagayam mo? Amin atawa kayat na ti makigayam kanyak. Kayat kumatan. Kasta ka di? Kasta akmat. Kayat ko agayam amin at tao, nulakit nasaya at da kanya. Napan ka din ije balay da, Dennis? Wen, nagkasangay katawisan nak. Mapanak mat noon mayroon apapanak. Kaano ka diti kasangay na? Awisan nak to kumaat mapantamot. Nabit pa yan nagkasangay. Mabayag tumanan Kasta ka di, Kayat ko makita ti balay da. Apay ka din nga interesado ka ni Dennis. Nataer ngamin. Kanlangan na tinasingpat. Nasingpat nga agpaiso ni Dennis. Naliday laang ti biyag na. Namin anun anangag ko kan kaday taimbagam analiday. Apay ka di. Awan ti karbangak amang ibaga iti sikreto ti maysa a tao. Urayam na ibaganakan ka. Saan mo kumaadamagan? Nakasaritam ka din ti anak ta. Nakasaritak, ngem talaga anatangken ti ulo na. Sana kanu matadaw-dawatin kaniyak ti pagmadmadyong na. Madi ti panagras-rason na. Napatagkan ko na ti panakimadyong na. Kano nga tangag nakam? Inton maabak nga tayo ti dakkel? Kaduan aman nugal. No maabak. Ad-daun na latta ti agsugal. Tabarang makasubot. Banag akam mali. Awan pa'y nakita ka bimak na ang gapu iti sugal. Kan ad-adakit di ama ilumlum iti bisyo. Asaan anasayaan? Ayan ni Mami. Saan ko nga mo, Barok? Adda ka di masapul mo kan kuana? Jak ngamin nakita, manipod si Mang Petak. Awan mo't sa bali apapapanan na, no saan nga ijay ko na at diversyon na, Barok? Kanayon ka di mapan ijay madjongan? Ha? Ay, jak manam mo. Maulawak, Yaya. Ha? Ay, sige. Mapanta ijay ospital, Barok. Anyapay dagiti sumaruno a mapasamak. Papagayam, di uliwayan a denggen ti
tituloy te serye tayo itaalawas ana pauluan. Baligi, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Ken iti direksyon, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Ganda ito'y ng estasyon. Agyaman kami, iti ingkay panang tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, kayat ni Soledad a kinadoktor ti alaan ni Dennis nga anak na. Adda sakit na iti puso, ken animik da ito'y. Sumkad tirik na ni Dennis, gapu ta mabayag, ken marigatan, gapu iti marikrik na. Kabayatan na, madanagan matidadakkel ni Soledad, gapu iti kinalaing da ito'y nga agsugal. Iti may sa amalam, simangpat ni Dennis, ket naklaat ni Maria, ababaunan da. Papagayam, denggan tituloy te serye tayo itaalawas ana pauluan. Baligi, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Yaya, kanayon ka din ni Mama Ije Majongan? Jakman ammo, Barok. Maulawak, Yaya. Ha? Ay, sige. Mapantan ija ospital, Barok. Yaya, maulawak ka talaga. Kapsutak pa. Ay, sige. Kumpat ka kanyak. Mangalak ititak siya pagluganan ta. Ay, nuadda ko man ni Papam. Isun timang itulod ka data. Sige man nga, Yaya. Sige, rumwartan. Isang girmulatan itilugahan. Taawagak ni Mamam. Yaya. Iturong ko pa eh. Ay, una yan. Saan mo't makontak ni Mamam? Sige, taawagak ni Papam. Hello, sir. Agturong kami kan ni Sir Dennis ija ospital. Anya? Kadwayo ka din ni Soledad? Ay, saan, sir? Saan ko ang makontak ti cellphone na? Isuada kayong tinawagak. O sige, umaya ka dagos dito ospital. Awagak di doktor na. Agkikita tayo ijay. Well, sir. Bye. Impanda ka din iti private room na. Well, sir. Madama atamtamingon da. Inyo nagdati dextrose kas kada oxygen na iti siled na. Sigurado abim mabamanen ti hemoglobin na. Kas iti sigod. Nalabit akas ta, sir. Maulaw kan agkalingutan itay. Ay, kaasimat ni Sir Dennis. Imbaglakit din tadagayam ko a doktor dito ospital. May salang nga awag ko kenkwana. Nakasaganan ti papanan na asilid. Wen nga rod, sir. Ay, sigurado, agkasapulan manen ni Sir iti dara. At dan binilin ti doktor may papaniti day taabanag. Awan gayam, ayan ka din ni Soledad. Di namot imbaga ti papanan na, sir. Agyaman akunay kan ka, Yaya. Kasanon no awan ka. Hello, asino na ito'y? Ni Maria daytoy, ma'am. Ay, ipadamag ko nga ada ni Sir Dennis dito ospital. Ha? Ada iti ospital, ti apo ukok. Wen, ma'am. Agulaw nga minakas iti sigod. Ay, umayak mo't dita. Ang sumit nga ten. Pakibagayon to kumakan ni Madam Soledad. Adyak makontak ti cellphone na. Kaya't mo asawan. Sika tinangipan ka ni Dennis dita? Wen, ma'am. Dwa kami lang ijebalay idi ang kapsot ni Sir Dennis. Iso nga inyog ko adagos dito ospital. Kat, ti inana. Sa dino ti ayan na. Ay, jak amo, ma'am. Sige, impadamag ko lang ti kaada ni Sir Dennis dito ospital. Sige, balasan ko. Agyaman ako na ay iti panang ipakam mo.
Simangpot kamatlaangan si kaaman lugaal. Ha? Apay ang makapungtot kayo? Kan, apay ang nasip nga tibalay? Agigay ta. Di mo pa'y ammo tinapasama kiti anak mo. Aday di ospital. Idento ta adda kay di madjungan. Ha? Kat ni Maria, nakaluto ka din? Kasano ang nakaluto? Kat iso nga ro, tinagipan iti anak mo iti ospital. Ha? Imbes asik ako mga inana. Ngamayan mo, idi kasapulan na ka ti anak mo? Ala, mapantayon iti ospital, mama. Agawam! Ay, mangdagastan tulangan iti ipatik out tama kaan. Ta sigurado ang mabisin dagiti aday iti ospital. Uray siyak, mabisinak matan. Ang, ay, naabak gayam ti igam ko a kwarta. Ti kwarta ayo langan ti paggatang tayo iti makan. Ay, talaga asaan ka mapangnamnaman? No sa anak nga imay ditoy, kasanaw ti anak mo ang mabisbisen ni di ospital. Nagyan ka kumaijay na panam. Uray saan ka na simang sangpet. Sorry, honey. Diyak amo akas to iti mapasamak. Apay asaan ang maawagan ti cellphone mo? Nakasilent namin. Diyak amo nga umawawag kayo. Imbag kat tiyaya ni Dennis. Tamapang namnamaan, ngem sika. Rumbang lang nga aramidan at ipagrebangan na. Tatangtang danak kat nga ron. Kat sika, ar-aramidem ka di mati pagrebengam kas ina. Huston, saan tayo ang nagayatan tinapasamak? Tinaskan ita, kat sumaysaya atan ti kasasaad di anak ta. Agyaman katakasta, tanus saan? Jak ammo ti sawak. Ada chat kanyak ti yaya ni Dennis. Ada kano iti ospital ni Dennis. Ha? Apay kano? Anya tinapasamak kan ko, ana. Kimaro kano ti sigod a sakit na. Mapanak iti ospital kalpasan ti klase. Sa anak ana irwam amapmapan iti ospital. Ang mga numaakaranak ijay. Puro sakit ti adda iti ospital. Nakapsot ti resistansya ti tao anala ka maakaran. Di mo ko naanapig sa ti resistensya ti bagim. Pribado ti silid ni Dennis iti ospital. Samay saan ang makaakar ti sakit ni Dennis? Talagang ado ti amo may papankin ni Dennis, ha? Nabayag kami nga gayam. Tinapod no agayam, uray anya ti mapasamak, agayam tulat ta. Kumusta ang ti apo ko ta, bakit? Pimipiamatay na. Ay kasano di ko na ti doktor. Nga ada posibilidad na leukemia ka na. Sapay kumatasan. Ubing payunay ti apo ko ta maadaan iti kasta sakit. Ay, may sapay mo't nga ron nga anak. Ni Apo Diyos ti makamon kan kuana. Sapay ko matadenggan ti Diyos ti kararag tayo. Maimbagan ko mamat ni Dennis. Wen bakit? Ni Apo Diyos ti talget tayo. Tinamnama kan amin tayo. Kumusta kan, Dennis? Agpaimbag ka, tapno saan unay nga ado tilangan mo. Ikagumaak ti agpaimbag, Suset. Day taman ti kayat ko kan ka, napigsa ti pakinakam mo. Kasapulan, saan ka di? Diyak mo ti palubos, amay dalitak. Rumbang laang, tadyak kayat ti agsangit. Agsangit ka nga ta. Nuad tamad di mapasamak kanyak. Nambarak ko mati agsangit. Apay, may sublik ti pasamak no agsangit ha? Amom ngay, numatadtadan iti luwa kat maagasan. Nabilag alwa no kasta. Anya day ta, agwa bindeta? Imbaga ti doktor ang mabalin kan nga agawid, iho. Adun tilangan mo iti pagadalan. Agi na naakpay ko ma. Sakpay asumbrel kak manan. Awan ngaminton ka ba alamon? Mapan kamatlaeng, tasayang no agsardeng ka. Ikagumaak, mama. Di kay madanagan. Pilitak nga ipaay ti pagragsakam. Ti maaddaan iti doktor nga anak? Dahita ti pagragsakam. Saan ka di? Launay, iho.
Adun to timang dayaw kanyak, numaysa kanton a doktor. Tapno saan ka unay amarigatan na mapanidya pagadalan? Padasan tayo ti makisaw iti din ti pagadalan, taag home study ka laangan. Day tamo tinapanunot ko. Kaya't siguro mo ti din. Tamo na ti kasasaad ko. Umay kan tulangan makitest, no madanon ti panagtitest. Uwan ko ma. Sana balay. Ta kumpleto mo ti librok. Dito'y kun balay nga repasun dagiti leksyon. Umayak to mo tag-exam iti pagadalan. Wen kasla modular ti mapasamak. Kasaritak ti din. Namnamaak, apat gan na tikid daw ko. Kano ti umay mo? Sabado ita. Indun Lunes. Taiso ti kadda ni sir. Sige, kadwaan ka amapan kinidin. Nanggag ko ti saritaan nyo iti gayem mo ani Suset. Mabalin ka di ti kasjay, Barok? Dipindi iti din ti pagadalan no ipalubos na, yaya. Kabailam ka di ti agripaso, di ti balay? Saan ka di amay mayat no sumardang kapaylaeng, tapno makainana ka? Masiguradok, asaan nga umanugot ni mamang agsardengak. Day tamot nga rod ka sa saad mo ti pagdanagak, Barok. Kasanon no sumidirmanan. Nulakat adaak dito'y balay. Mabalin ko nga isardang pailaang ti agripaso. Katagi na naak. Sa bagay, do ijay pagadalan, saan ang mabalin nga ibagam nga aginana ka pa'y? Isu amay mayat, no home study. When tapno maasikaso ka anaimbag, Barok. Unyaya. Ket agyamanak iti kinasingpat mo kanyak. Imanugot ka diti din iti plano yung ag-modular ni Dennis? Wen mat, maawatan ni din ti sasaadan ni Dennis. Nasyak ti kasjay, jak lakit di maawatan ti basaak iti libro, no awan mang-explain. Nalaing ni Dennis. Umay tulangan makitest inton madanon. Kasla unfair day siya. Umay laang dito'y pagadalan no test. Apalam ka di pailaan, kat kasjay lang arudan ti kasasaad na. Apay pay lang amin nga agadal, no nakarugayam ti sakit niya. Di na kaya't apaayon ti tarigagay ti inana. Gapo ka di iti tarigagay ti inana. Isubsob na ti bagina no di nakabailan. Dayta ti pangkitam iti kinasingpat na nga anak. No siya, apay kit din atong palag ti saan kumat apagasman. No way. Dayta tinagdumaan tayo kada Dennis. Managtungpal nga anak. Saan ka kadi amarigatan iti kasta apanagadal mo, Barok? Saan, yaya? Tapasaray aramatag ti computer kong ag-research. Aginana kamot Saan mo unay abannugan ti bagim? Importante ti salunat mo. Di kagdanag, yaya. Numariknak ang abannuga kon. Aginanaakmat. Mayat gayam ti kasta. Idi pa'y lako mga inaramid mo Tapno saan ka unay nagbambannog? Saan mat nga minakas karina? Nga ipalubos dati kastoy. Kasta ka di. Ay kunak no mabalin latta. Basta kayat ti estudyante. Dandanin ti exam tayo. Umay ka di maki-exam ni Dennis? No lakit ti mayat tirik nana, umay day jay. Masigurado ka saan ang makapasa, tadimot imay nakilecture. Umanay ka di basaan laang ti libro. Ngam nalaing ni Dennis. Apay ako naman saan ang makapasa? Gapot na binasa na lang ti libro. Diferensya jay addamang yesplikar iti leksyon. Sapay ko ta makapasa ta kaasimat. Anusa na lang arudan ti agadal nga ureada sakit na. Amom, nag-review ka na yung bag. Impuyatak ti nagrepaso, tapno na nga to ti maalak iti exam tayo. Itapay lang, kablaawan ka no nagrepaso ka na imbag.
Kumusta ka, Dennis? Kabailam ka din ti makitest? Suset, iso ngay mayak. Kalpasan ti test. Agawid ak mutlaeng. Good luck iti test tayo, Dennis. Agyaman ak, Suset. Ket good luck mat. Sapay ko ma. Tama kapasata iti test tayo. Ikararag ta Sapay la kuma, tatarabayan na tati apo. Tapno saan ta mabagsak, wano matunag. Una. Adday tan. Umunagan ti profesor, amang tad iti test tayo. Anyapay, dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan adenggen, tituloy te serye tayo itaalawas anapauluan. Baligi, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat, para iti radyo, ni Steph Mero. Kan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika, kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanda ito'y ng estasyon. Agyaman kami, iti ingkay panang tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, intaray ni Maria ni Dennis iti ospital. Gaputa maulaw da ito'y. Di namat maawagan ni Soledad. Gaputa madama nga agsugsugal. Idi nakaawi din ni Dennis manipod ospital. Kinid daw da iti din ti pagadalan. Nga iti balay dalaengen nga agripaso. Babaan kadagiti libro na. Kat mapantulangan iti pagadalan, numadanon ti panag-i-exam. Inaramat ni Dennis ti computer na nag-research. Idinadanon ti exam. Napan ni Dennis iti pagadalan. Papagayam, denggan ti tuloy ti serye tayo itaalawas anapauluan. Baligi, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Agyaman ako na ikan ka, Suset. Good luck, Mat. Sapay ko ma. Tama kapasata iti test tayo. Ikararag ta, Dennis. Sapay ko ma, tatarabayan na tati apo. Tapno saan ta mabagsak. Una. Ne, adaytan. Umunagan ti profesor, amang tadti exam tayo. Nakita na ka ni sir. Umasidagan kan ka. Ada siguro damagan na kan ka. Damagan na siguro. No kabala kung ti makites. Talaga ka di ka ba alamon? Amangan no maulaw ka no madama ti test tayo. Sanak mo't nga agkakapsot. Bimabala ngamin ti humuglubin ko iti kalabas. Isuan na ulaw, kaya nagkapsotak. Kalpasan siguro ti test tayo. Kurikan tayo matlaang ti test paper tayo. Agsisinukat tayo. Kunak man na nag-review ka ako nam. Mat, uray ko la impuyatan ti nag-review. Kasanumat nga ta ni Dennis. Inala ni Sir ti papel na itay. Isutin ang korek. No nababati na alak iti test, sigurado nga uray ni Dennis, nababamot. Urayan tayo pa'y Madama pa'y nga igor-korek ni Sir. Naudi nga min anang korek. Tainted na pa'y ti answers, sakbay akinorek na ti papel ni Dennis. Ang mga no nagkamali tinang korek iti papel ko, apay anababati na alak. Ibagam takitaan na naimbag. At dapay mati di blackboard iti answers. Imbaga kon, iso nga ulitan na. Kunakto pa yan nalain ka, Dennis. May salaang tinangatiw kan ka iti may salaang apuntos. Naglaing ka talaga. Bilibak mata. Imbag nga rod. Tasan asayang ti panag-research ko iti computer ko. Naira nala siguro anangato tinaala na. Saan mat anak lecture? Mamati ka ka din na nalaing tigayim ko. At dapay mat may sa semester nga agadal tayo. Ija ito ti pakakitaan no talaga analaing ni Dennis. Ikagumaak. Anangaton tumanan ti maalak. Mangnamnamaak iti dayta, Dennis. No, lakit di ta nasalunat ka. Amangan no ag-cum laude ka pa eh. Ikagumaak matiagbalin ang magna cum laude. Amangan no saan lang ang magna cum laude. No di kat summa cum laude.
Kumusta ti exam mo, iho? Siyak ti may kadwa kang atuan, papa. Ay na, kablaawan ka, iho. Uray at darikrik naam, kansan ka anapan iti pagadalan, ta dito'y kakat nga rod balay ang nag-review, na nga to pa'y laing tinaalam. Masigurado ka may saak tumot nga umuli iti entablado ang mangawat iti pamadayaw. Masigurado ka cum laude kanto, iho. Saan tayo pa'y amang namnama, mama? Taditay amo, dagiti pasamak. Apay kumasaan na kamang namnama? Imalakan samot kanyak iti kinasirib. Masirib nga kiwar iti piyesa ti Majong ti kunama. Di ka man mangdadaol iti mood alaklakayan. Sige, mama, papa. Mapanak pa iti silid ko. Diyak pa'y ngamin nakapelas. Kalpasan ang makapulas ka, umay kanto ijay kusina, Barok. Nagmerienda kamin kadagiti gagayam ko ijay kantin, yaya. Pinag-blow out dak adi na oras. Anya, ay, mayat ka din tirignam. Mayaten, yaya. Saan akong nga gulaw? Ket, agyaman ak unay, iti kanayon mo apanangas asikaso kanya, yaya. Dayta ti trabaho, Barok. Saan ka di? Wen, ngamariknak, ti panangipatag mo kanyak. Napudno ka unay, nga agserbi kanyak. Anak ngamin ang ti pangibilbilangakkan ka, Barok. Oray siyak matyaya. Kasla inamutan, ti pangibilbilangakkan ka. Sikati nakariknaak, iti pudno apang matag. May kagkagumaan latamat ti apo ko ti agadal, uray kas niya ti kasasaad na. Nagato ka no, tinaala na iti exam da, uray saan anak na pa iti pagadalan. Taijay balay dakat nga rod ang nag-adal. Self-study ako nada. Nalaing nga talaga ni Dennis. Masigurado ka na saya at masakbayan na gapo tanagpursike. Sana tubangkan kwa na, ti kinadat sakit na. Madanagad aklag, tama nga no maidali. San mo't siguro, bakit? Mabali na malabanan na dayjay asakit na. May parit kan kwa na ti agpuyat. Ngam saan amaliklikan no kasjay nga agripaso. May mayat ko mangamin, no saan atay mabayag a kurso ti nyenrol na. Kumaa. Ngam ipapilit mo't ngamin ni Solidad ti kayat na. Natulnog ti apo ko ta. Di na kayat nga ikan iti pagsakitan tinakam na ti inana. Mabalin ka di asan nga ijay madyungan ti kanayon na papanam. Adda ka di nasaya ta masakbayam iti kamamadyong mo. Awan ti dakas ngar aramidag. Pagpalpalabasak laang iti oras. Pagpalabasan ko nam, ngem saan ka di nga dakwarta nga ipuspustam no agmadyong ka? Basit laang ti pustami kadagiti kakadwak. Basit, ngem no maurnong. Basit ka di pa'y? Manumot laang ayan, ti itay-tayak. Saan ka di ati basit nga agted-ted adanom, ket mapuno na ti dram no mabayag ang nakataya? Kastamot na ita ibagbagam abasit a pagsugsugal mo. Si Kamet, nagbasit kunaklangarudan. Nasakit pa'y latinakam mo? Padasang manabilangan ti abak mo, manipod inrugim ti nakimadyong. Adda ka din nasayaat ang nagunod mo? Itaman pa'y ana isarog ka dito balay. Awan mo't madyong ditoy. Awan pa'y ngamin cash ko, mama. Umutang ako mapay lati kwartayo. Tapno mapan mo isugal. Sana para sugal ti kwartak. Agawid kan no pagsugal mo ti mayam. Isublik mo't laang inton malam, mama. Kadno maabak. Kasano kumama isublem. Saan ko nga rod apagmadyong? Adala pangaramata. Anya ko mati pangaramatam, aber. Adala gatangak. Naka-grocery ka matan, ta kinuyog ka pa'y. Adupay mo ti karga ti refiaw. Ta nakita ki di na pa, nakiji balayaw. Apaya na kami suot ni Solidad a pimanaw. Umutang kit din iti pagmadyong na. Saan ko nga inikan? Nasaya ta saan mo nga inikan.
Kaslay na yunam ti panagsugsugal na no inikam. Kasano nga ta, maikat na ti panagsugal na. Ibagaktuman kinikari, tasan na ikan iti kwarta, tapno awan pagsugal na. Dahil lang pakitsinda na ti itad na. Mayat nga agpaiso na itana panunot mo, tapno awan pagsugal na. Awan latam mo ka na saya ta masakbayan ti manugal akas kenkwana. Imbag tanadanon ka dito'y balayo, Barok. Awan ka din ni solidad? Awan, Papa. Jak amo no napanan na. Napanuy-nuya na mapan makimadmadyong, tadi mo mat ngamin paritan. Pasaray awanak ngamin dito'y balay, numapan ni Jemadjongan, Papa. Dahil lapaggatang na iti kasapulan yo ti itad mo, tapno awan pagmadyong na. Ha? Saan nga ta agumura? No saan ko nga ikan iti kwarta na, Papa? Himbay nga minumututang kinimamayo iti kwarta iti kalman. Aniya? Apay nga umutang? Kita man ti libre tayo, numanupay ti kargana. Oh, kita agtuman nga agpaiso, Papa. Jagmat kinit kita, numanon ti kargana. Nadyak agkamali. Si kati kunada akatulong ni Dennis. Husto ka di, Nana? Ha? Apay ka di balasang ko. Kasano nga amom? Kat di ka matamam mo. Saan nanaskan amamwam no asino ak? Damagaklaan no sigod ka di analaing iti pagadalan ni Dennis. Anya ka di ti makagapo, takayat mo amamuan. Basta nasingpat, kan nalaing ti ubing nga inaywanak manipod iti. Sika ka di tiyaya na idi ubing? Wan, ang mas daawak no apay adamdamagam balasang ko. Apay ka di. Dinamag ko lang mat. Kadalak idakin ni Suset. Kasta ka di. Magustuak ti ugali ni Suset agayam ni Dennis. Nasingpat kan nadayaw nga ubing. Diyak mat damdamagan. Diyak magustuhan ti panagsungsung batiyaya ni Dennis. Ha? Napanikay di balay da Dennis? Nagsabat kami di tiyandaan. Dinamag ko no sigod analaing ni Dennis. Dinamag nakit din no apay akayat ko amaamuan. Nasing patiyaya ni Dennis. Ama nadala na isawang mo, amadi. Isuasan ang nasaya ti sungbat na ako nam. Diyak man amo iti dayjay ayaya ni Dennis. Kasla na dagsan ti darak kan kuana. Iti anya aga po. Namindua ka na pa ni Jabalayda. Ngam awan mo tinakitak amadi nga aramid na. Amok pa yan. Apay asaan anasaya at ti panakisauna kanya. Asino ka di jay kunana akaadalam? Basit nga adda kamiding ititimid na. Blande ti buok na adi na mo't bagay. Tanangisit mo't nga rod. Ang mga nun ni Kati, Yaya. Apay ka di? Dinamag na ngamin no nalaing ka kano. Di dinamag ko no asino. Kunana asaan ka no anas kan amamuak ti kinasyasino na. Ha? Apay aday tapay ti dinamag na. Anya ka di ti pangbut na. Adda atap ko. Amangan no nalalaing ka ngam iso, kat di na maaklon. Wano, amangan no atapen na anag-cheat ka. Nalabit ang nasakit tinakam na. Idi na nga itong tinaalak idi exam mi. Idi nito taiso. Nababa tinaala na. Maawata kon. No saan nga apal, panagduadwa ti adda iti panunot na. Apay akas to'y dagiti bag ko. Ti lamisita kan ti aparador. Madlaw anak kuso-kuso. Maria! Umay ka man ditoy! Darasam!
Apay ka di, madam. Ay, ada ka di uram? Anya nga uram? Anya tinaramid mo iti silid mi? Ne, jak pa'y nagdalos dita, madam. Ni sir ti adda dita. Medyo naladaw pa'y nga rod arimwar. Ha? Anya ti binirok na? Taapay akas la nagkalkal iti silid mi. Ay, jak amo madam. Kasla makapungtot mo't arimwar. Nagdardaras ngamin. Ay, madam, napanan nyo anak kasapsapa. Napanak iti ayanda mama. Di na ka di amo tinapanan nyo? Di yo ka di imbagakan ni sir? Imbagta si Mangpatkan. Anya ka di ti binirok mo ta nagkalkal ka iti silid ta. Agsarita taman iti nalapat. Kitaam da ito'y libreta. Ne, apay ka di? Namin ado ang nag-withdraw ka iti kwarta. Ha? Ako Insugal mo ka iti kwarta ta? Ay, ingatan ko kadag iti inususar tayo iti kusina. Di mo ipambar dagiti inusar tayo iti kusina. Taamok numano ti mausar tayo iti makabulan. Apay nga awan na bati iti bangko. Ha? Nangipanam iti kwarta! Saan ka kadin nga agong ungat? Ngimi na ngamin amin agagatangan. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan adenggen, tituloy te serye tayo itaalawas anapaulwan. Baligi, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero, ken iti direksyon, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, ti MTBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanda ito'y estasyon. Agyaman kami, iti ingkay panang tarabay. Ti masakbayan. Ti napalabas, may san ni Dennis ang nakaala iti kangatuan amarka, iti naangay nga eksam iti pagadalan. At damot nalimod nga apal, kad panagdwadwa ni Kati. Kabayatan na, kinid daw ni Gary kan ni Solidad, nga idyan na kuman ti panagsugsugal na. Naduktalan ni Gary, nga awanan ti karga, ti libreta da. Papagayam, denggan ti tuloy ti serye tayo itaalawas anapaulwan. Baligi, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Di ka kadin agong ungat. Ingatan ko kadagiti inususar tayo iti kusina, kan aminan. Di mo ipambar dagiti inusar tayo dito'y balay. Taamok no mano ti mausar tayo iti makabulan. Apay nga awanin tinabati a kwarta iti bangko. Nangipanam iti kwarta! Ngimi na ngamin amin agagatangan. Sinalbagkit di. Impyar ko kan kati kwarta. Ti kunak kat iduldulin mo. Saan mat gayam tayin sugal mo? Saan ko mat ngayon sugal amin Saan mat nga rod amakan ti kwarta? Tapno ibagak akinan mo. Insugal mo. Saan na maulit? Ha! Talaga saanin na maulit. Tadikan ikan iti kwarta. Naliday ka man, Barok. Adda ka di parikot? Agpaiso ti atapyo, papa. Awanen ti karga ti bangkomi. Insugal amin ni Solidad. Anya? Oh, mas daaw kami ngamin. Taapay nga umay umut-utang kininanang yo. Saan kon nga ipaigam ken kuana ti sweldo, papa? Dayta ti rumbang. Sayang no isugal namanan. Nasakit tinakam ko iti inaramid na, papa. Ninamnamak nga daurnong mi. Sabali mat gayam tinangipanan na, tay timot sugalan. Manipo dita, saan mo nga ikan, tapno awan pagsugal na. Wen, papa. Siya kon ti ag-grocery, ken niyaya Maria ti makitsenda. Rumbeng laeng, tapno agnakam ti asawam. Yaya, sikat ti mapanag-grocery. Ha? Siyak, sir? Saan ko akaduan ni madam? Saanen? Gatangam amin na masapsapul tayo iti makabulan.
Sige, sir. Saan mo aliplipatan ti resibo? Kita man ti magasto tayo iti makabulan. Ha? Apay ka di, sir. Itaman pay. Basta tong palam timbagak. Saan mo nga ititad ti kwarta paggatang mo kinisulidad? Sikat ti mapanag grocery. Kan makitsenda. Naawatam. Matongpal, sir. Ita ka din, ti ipapan ko? Nakapunlos ka mo't yaya. Papanam ka di. Ha? Kuna ni sir nga adda kanu papanak. Mapanak pa'y kanu iji ayan na. Addan sa pangibaunan na kanyak, madam. Kasta ka di. Mapan ka di iti opisina na. Ha? Siguro, madam. Saan kan sa mata sigurado iti bagbagam? Kunam amapan ka iti ayan na. Ita, di mo amuno papanam? Kastoy na, madam. Saan nga ijay unag ti opisina? Ijarwar. Urayan nak siguro ijarwar. Saan nga ijay unag, ma'am? Apay asaan asyak ti imbaga na mapan iti ayan na. Apay asika? Jak amo, madam. Damagan yun to, ni sir no apay. Ingka nga rudan, tapno makaawid ka dagos. Saan ka ngagbaybayag? Matungpal, madam. Sige, inakon. Hello, sir. Aday bagak. Kanya day tayaya. Idi ngamin agrobatak amapan iti grocery. Dinamag ni madam no papanak. Saan ko nga imbaga amapanak iti grocery? Tama nga no ibaga na nga isun ti mapan kat alaan na ti kwarta. Kanya nga ro timbagam. Imbagak nga adda pangibaunam kanyak. Ang agkita tapay iti ruwar ti opisinam, sir. Nasayata amom tinaramid mo. Sana rumbang agigamit ti kwarta ni Solidad. Tama nga numapan naman ni sugal. Ay, iso ka di asya akong tinangtedan nyo iti kwarta, sir? Wanyaya, insugal na ngamin amin na kwartami iti bangko. Anya, kasta ka di, sir? Ay, una yan. Saan pa yan nagsweldo ni Gary, mama? Umutang ako mapa iti kwartayo. Awan ti so amin minidya balay. Saan mapagdanagan ti usarinyo iti kusina? No makita ti asawam nga awan dagita, iso ti makambo. Ha? Anya ti kayat mo asawan, mama? Amo mi anagswildon. Ngam di nanitad kan ka ti kwarta, ta isugal mo maot. Just kikakide. Di ka mabaen iti asawam. Imbaga na kada kayo ti maipapan iti day taabanag? Asino kumati pangibagaan na? Iti ka di sa bahalay. Agyaman ka, tadi na ka kinabel. No sa bahalilaang, ang mga nutim mayab day tapos tisom. Oy, imay kamatan dito'y pagadalan, Dennis. Mayat ka din ti Riknam? Unsuset, saanan ang modular ti panagadal ko? Takababain mat. May salangan na si Mestre. Malpas tayon. Ay, naikarkarigatan tayo matlaangan, iti manu atawan. Inton makaturpos tayo. Kasla na po nas to aling at tibanog tayo iti pagadalan. Nang runa iti panag-intern tayo. Diyay kunada nga rudan. Rigat pa'y nga umuna, sakbay ti baligi. Agpaisot ako nam. No awan ti rigat, awan mat ti baligi. Amom, idida mo. Kasla nagbayag ko nga urayan ti panagturpos tayo. Api mat anak ko nam dayta. Gapo, tamabayag ti kina doktor. Ita, kasla imposible, adandanin ti panagturpos tayo. Ha? Naggrocery ka, Maria? Para may saabulan samot ng dagiti ginatgatak mo. Ay, dayta tibilin ni sir, madam. Nagpagatang pay iti inkargak iti ref. Ayan nga rod tinabati a kwarta. Ay, insublik amin abarya, madam. Dayta ngamin tibilin ni sir. Anya? Sika talagang tipyaran na nga agatang kadagiti masapsapol diti balay? Saan ko ngamin nga isugal, madam? Anya? Ulitin man timbagam? Ay,
Ay, sorry, madam. Ay, anyat na ibagakon. Ay, nailawan ko laang, madam. Saan ko ang magustuhan ti tonada ti panagsarsaritam si Maria? Ay, sorry manan, madam. Ay, dita kayo na. Tama pa anak pa'y agdalos ijarwar. Sa anak pa'y ngamin anak kadalos itay. Iso ang mapanak pa'y, madam. Pag may saan dakit din, saan ang mapalin ti kastoy? Papanan nyo ka di adwan? Mayat mat ti kukuyugan nyo. Mapan kami di library. Umay ka kadimat? Saan ang tador urayak? Jay kalaingan iti klase tayo. Kasta ka di? O sige nga, Rod. Mapan min aramiden ti assignment tayo di library. Adda ka di assignment tayo? Anya ang subject? Nalipatam ka din ti assignment tayo iti psychology? Ha? Ay, nalipatak mat nga agpayson. Ay, umayak mat nga rod, taaramidak mat. Narigatan no nababati grado. Wen kasano ngay nga agsumakum laudi ka no nababati grado? Mas daaw kanto, no may saak ang makaawat iti pamadayaw, inton agturpos tayo. Iso adinak isam-isaman. Congratulations, gayam. Itapay laang. Kablaawan kan. Makakatawa ka ni Cathy. Nalaing ti panagkita na iti bagina. Bayam laeng. Agar arapaap jay tao. Pagustuam ti gayim mo. Kasano ko maamagunod na ti pamadayaw kat nababamat ti maala na no da eksamen tayo? Dayjay ti kunada apam madayaw iti arapaap. Kasano kumamat dayjay? Makaawat iti pamadayaw, babaan iti imahinasyon. Kasano mat? Mabalin ayamat. Mabalin kan ni Kati. Nagsweldo kan saan ka di? Wen, nagsweldo akon. Pinaggrocery, kan pinaggatang iti masapsapul iti kusina. Kanim Bangkok, tinabati. Apoy adi mo intod kanyak, tasyak kumati ng ideposito. Manuatawan na si Kati nang nangtidak iti sweldok. Ita, siyak maten ti makaam mo. Kasanungay no damot kayat ko agatangan. Ibagam kanyak, tagatangag. Awan mo't siguro ti reklamom. Di na ka din ikan iti kwarta? Jak kayat nga isugal mo ti nagbambanugak. No kayat mo ti agsugal, bukod mo asapol ti isugal mo. Nalabos ka mat, no di nakman laikan iti kwarta. Mapabasol na ka di? Sinayang mo ti urnong ta. Inyibos mo iti sugal. Payakas ta di langam, anya ti pareko. Ad-adakit din atal ka ni Gary ti katulong, ngam siyak nga asawa na. Mapabasol mo ka di ti asawam. Amkan na nga isugal mo ti kwarta. Imbagak mo't asaan akon nga agsugal, mama. Ipakita, ngagbalbaliw ka. Tapno agsoble ti panagtalok ti asawam kan ka. Anyang ro ti aramitak. Agaramid ka, iti nasayaat. Ti pagsayaatan ti pamilyam. Saan akas iti sigod akanayon karumwar amapan iti sugalan. Nagrigat ti awan kwarta na. Maikaw ak awan na pulos igam ko ak kwarta, mama. Agsipod ta kwarta akanayon ti igam mo no ingka makisugal. Iso alipata mo ti kwarta, kan ti sugal. Mabalin ka din mo't alipatan ti kwarta, kat iso ti kapatgan iti biyag, mama. Rabiin, Barok, ingka maturugan. Dakas iti salunat mo ti panagpuyat. Masapulan na nga to ti maalak, iti sumarunong eksamin mi. Para kanyak, an-anuam tinangato apam madayaw, no maidalit kamat. Yaya, madlaw ko, kat napatagkan ka ti salunat ko, ngam ti pamadayaw ang magunod ko. Napatpatag ti salunat ngam pamadayaw. Uray ikanda ka iti pamadayaw, no naidalit kanto, awan to't serbina. Sige, Yaya, tugpalan ka. Maturog ka, tapno di ka unay madanagan. Wen nakunakon, kapapatgan ti salunat, iso nga aywanan. Kasanon,
No saanan asyak ti makaala iti pamadayaw. Adon tinagbaligi nga awan na gunod da pamadayaw. Ngem adon met tinakagunod iti pamadayaw. Ngem awan dan dito'y abiyag. Makariknan isolidad iti panakaikawa. Gapo, tasaanan nga ikan nila kay na iti kwarta. Baya masagabaan na ti mading haramid na. Sinayang na ti urnong da. Saan ka di analabas no do saan? Kasano ngagbaliw no sumuko ka adagos? Balagan ka. Saan mo ngay kan iti kwarta tapno agbaliw? Tapno malipatan na ti agsugal. Dandanik ikan itay, ngam napanunot ka, amapan naman ang isugal. No inik kam, kaslaim baon mon amapan manin agsugal. Laglagi pam, dakkel ti impaabak na. Urnong da nga agasawa. Nyala, saan kong ikikan? Masyanak lang amin no makita ka nakakaasi ti langanda. Ada-ada amay gumon iti sugal no ikam iti kwarta. Bayam dita, tawan matidakas ama pasamak kan kuana, nga uray awan kwartana. Naturog ka din ni Dennis. Wen madam, apay ka di, ada ka di ibagam kan kwa na? Nangag ko ti saritaan nyo itay. Apayakas jay ti imbagam. Anya ka di ti imbagak asaan mo ang nagustuhan, madam. Ti imbagam nga awan serbi ti pamadayaw. Madam, saan ka di anapatagkan ka ti salon at ti anak mo? Apay kumaasaan anapatag? Siyak ti inana. Yaya kalaang. Yaya ak nga agpaiso. Iso akit kita ak ti pagsayaatan na. Saan kat at ipagdaksan na? Pagdaksan na ka di ti pagayatak a makagunod iti pamadayaw? Tapno pa kaidayawam, madam? Nga uray maidalit ni Dennis? Bastos ka, katulong! Kaya't mo ka di tapapanawan ka! Anya pa'y dagiti sumaruno a mapasamak. Papagayam, di uliwayan a denggen, tituloy te serye tayo itaalawas a napauluan. Baligi, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero, ken iti direksyon, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga estasyon. Agyaman kami iti ingkay panang tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas saanan nga inted ni Gary ti sweldo na ken ni Solidad. Kat ni Maria lang ang ababaunan tinag-grocery. Kabayatan na, mayatan tirek na ni Dennis, isuanapanan iti pagadalan. Nagtultuloy tinalimod nga apal ni Cathy, iti kinalaing ni Dennis. Iti sabali abangir, madamati ripaso ni Dennis, idi imbaon ni Maria amapan maturong daytoy. Nangagmat ni Solidad ti saritaan da. Papagayam, denggan tituloy te serye tayo itaalawas a napauluan. Baligi, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Pagdaksan ka din ni Dennis ti pagayatak a makagunod iti pamadayaw? Tapno pa kaidayawam, madam? Nga uray maidalit ni Dennis? Bastos ka, katulong. Kaya't mo ka di tapapanawon ka? Okay laang, madam. Basta ay wanam anaimbag ti anak mo. Katulong ka laang, amok ti pagsayaatan ti anak ko. Ammom ka di, madam. Jack kayat nga agpuyat ni Dennis. Tama nga no agulaw manan. Napatag kanyak ti salunat na. Ha! Agimpake kan. Pumanaw kan inton bigat. Yaya, apay dagita gargarat mo. Bastos day ta katulong. Pagawid akon, tadumot di ta ti maala kasukat na. Saan na mabalin, mama?
Awan ti makaartap kan ni Yaya Maria. Ha! Di mo ko na nga artapan nak day ta katulong, iho? Mama, agduma kayo iti pagrebangan kan posisyon dito'y balay. Sikat inak, kat isumot ti yayak. Kat, isakit mo day ta, Yaya? Jak isakit, ngamjak kayat apumanaw. Anya ti makagapo? Apay adi mo kayat apumanaw? Mama, nagbalinan apas at tibiyag ko. Di nakpulos binaybayan. Nariknak ti panang ipatag na kanyak. Apay, asino ti kasuron mo? Bastos day di akatulong. Papanawag ko ma, ngam insakit ket din ni Dennis. Apay ko maapapanawam tinasing patakatulong. Uray siya, jakmat umanugot apapanawam ni Aya. Apay ka di apag may saan dak. Ibagam man anya ti basol na, apay apapanawam. Bastos nga rod, di nakamo a respetuan, kat siyak ti amo na. Ibagam man no kasano abinastos na kakunam. Sug-sug-sugan na ni Dennis asaanan nga agrepaso. Awan kanot serbi ti pamadayaw. Huh, panawan ka man langan, mapanak langan iti ayanda mama. Ita, tawan ni Solidad. Kayat ka makasarita, Yaya. Anya ka di tinapasamak. Idi madama ti panagripaso ni Sir Dennis, idi rabii. Imbaon ko amaturog, tarabiin. Ngamin, jak kayat ngagpuyat, sir. Dayta ka dilang. Imbaga ni Dennis nga amangan no nababati maala na iti eksamin da. Amangan ka no naawan magunod na apamadayaw. Ket? Imbagak anapat patag ti salunat na ngam ti anyaman apamadayaw, sir. Iso anapan batan naturog. Anya ti pakainaigan ni Solidad iti napasamag. Apay anakapungtot. Nangag nangamin ti imbagak, sir. Imay kat dinamag na no apay ka no nga imbagak ti kasjay. Anya matinsungbat mo? Imbagak, anapat patag ti salunat ni Dennis. Tama iparit nga rod ti agpuyat ken kuana. Iso aday jay, nagpungtot ni Madam. Itay bigat kapay ngayon may dito'y balay. Apay adi kapay lagaway. Di yu ka di kayat ngagyanak pa'y diti balay, mama. Ne, nagaapa kayo ka di iti asawam? Itaman pa'y. Pag may saan dakit din iti balay, napatpatag da di akatulong am siyak. Imposible dayta. Adala siguro saan niyaw ang nagkinawatan nga gasawa. Idi papanawak ni Maria, inggawid da. Idi siyak ti pimanaw, mayak dito'y, didak pulos inggawid. Nambaram ko maamang papanaw iti yaya ni Dennis, manipod o beng. Di makal ngamin ti ulo na, mama. Nagtubo pa yan ti Sara na. Kasla imposible ngagbalbaliw ni Maria. Amok ni Maria. Pati kadida kayo? Kat dayjay ayaya ti ayunan nyo? Saan bahat nga iti kasta? Ngam adala siguro saan nyo ang nagkinaawatan. Anya ka di tinagpasugnudan ni Solidad, Barok? Jak manamukin kwa na, papa. Saan mi ngayon palubos a papanawan na ni Yaya Maria? Dayjay lang met, papa. Unay lakit din ni Solidad. Kasla ubing agpampanunot. No kayat na ti agyan dito'y balayo, bayan tayo pa'y papa. Saan ko mata pinapanaw? Agawid no kayat na. Amo na matidalan nga agsubli. Wen, makamiris tumatla siguro. Nasaya at matumakamiris, papa. Ngam no papanawin na tinabayagan na katulong mi. Jak ipalubos. Ken sana kayat ni Dennis apumanaw ti yaya na. Napan kayon samot ijay balay, papa. Wen, agrubrubat dagiti agama itay napanak. Didak ka di dinamag? San mat? Dinamag kuno apay apimanaw ka. Kat kunamat ni Gary, adi nakakanumat pinapanaw. Sa anak nga gawid, aging gaadinak umay sukunan. Kasanuno di nakaumay sukunan? Saan ka din nga gawid? Saan, papa? Di tuya kun balay nga agnaad.
No di mo kaya ti agawid. Tulungam nga rod ni mama may ti trabaho dito'y balay. Agluto, agtalos, ken aglaba. Anya? Umadani man ang midterm exam tayo. Itapay lang, rugya kong tagrepaso. Masapol asyak ti kangatuan ti maala iti test. Kanayo nakmat nga agripaso. Ngam saan ko lata maartapan ti kinalaing ni Dennis. Nalaing na talaga. Naira na laeng mat nga iti kalabas kat basit ti naala. Ngam ikarik. Daytoy sumaruno, syakton ti kangatuan. Isaganam nga rod tay blowout mo Ilibre na kami ija kantin. Kasla jay ar-aramida ni Dennis no agtap iti test wano quiz. Day talaga yan. Chicken feed lang dagita. Talaga mata. Ngam, apay nga awan pailaang ni Dennis. Apay ka di ano awan ni Dennis kat napalalo adanag mo. Dagiti kalabas nga awan ka pa'y. Ada jay kalat nga agabsent oray madama ti test. Tapay. Itaray day di hospital. Taday jay nga min sakit na. Ay, kaasiman. Barok, di ka kadipay mapan iti pagadalan. Papana ko niyaya. Insapar ko lang tinag-advance review. Adda nga aming report may school. Anya ka diti kayat mo nga isaganak a meriendam to. Saan niyaya? Mga naktulangan iti kantin ti pagadalan. Kasta ka di, Barok. Ang liklikam, dagiti maiparit akanam, laglagi pom kumaday ta. Danag mo lakin din yaya. Tanda anak amin nga iparit mo. Ay, saan asyak ti mangiparit? Ti doktor mo. Iso amasapol nga agtungpal ka. Unyaya, agtungpalak. Kunak no saan ka manan nga umay? Nag-advance review ak ngamin para iti maangay a report tayo. Ha? Ita ka din di pa nag-report tayo? Wunmat. Imbaga ni sir, idi last meeting. Sigurado asi ka nga rod manan tinakasagana nga ag-report. Ay, nalipat ang data report. Saan ka nag-review? Saan ka nakasagana? Ni man nga rodan Dennis ati kasla professor ay jasango. Isagana tamat ti questions ta. Isagana kun ti adoan narigat a questions ko. Sige. Intun masung batak ti saludsudyo. Ag saludsudak mat kada kayo. Delikado nga rod no kasta. Amangan numangtad ka mat iti question ajak masungbatan. Payakan ayon mo akitaan da ta silpon mo, Solidad. Pidutam sa intun kuan idisom. Kitkitaak nga rod no ada text ni Gary. Talaga nga awan, mama. Awagam wano sika timang text kan kuana. Awan mo't nga rod load ko. Samay sa, apay asyak ti umuna nga ag-text kan kuana. Nangalaan na iti swerte na. Apay asika pa iti napanakal. Kat sika lang arudan tinakabasol. Nagsorry akmatan kan kuana. Mabali na nagsuri ka. Ngam, ti sakit tinakam nga impay mo kan kuana. Saan maagasan iti panagsuri lang. Dakal nga min akwarta ti impukaw mo gapo iti bisyom. Kastoy gayam ti madi nga itdan ti madi abisyo. Ita kadilaang mapanunot mo dayta, kat bakbakatan kan. Ammum kumaday ta, no nanakam ka. Awan mat ni Solidad, napanan na ka di. Napan siguro nagload. Dimbawat iti pagload na, tanabayag ka no asaan ang naludad, cellphone na. Saan nga ta nga iti madyungan man yung tinapanan na? Makamun ano iti madyungan man ang tinangipanan na itiintad ko abasita kwarta. No itay pa'y apimanaw anapan nagload, at dakuman. Malaksid no nakitungtungtung pa'y dita. Ay, saad lang agkamali ang mapan iti madyungan. Sayang lang di intad ko apaglod na kuma. Mamuag tula nga madyungan tinagturungan na. Pagsasawa ka talaga. Iso nga inikak takunana nga awagan na ni Gary.
Kaya't ko kuma nga ornosen dati linanganda. Kablaawan ka, Dennis. Good performance ka, kuna ni sir. Nalipatak tumat ngamin day ta report. May saak kumamat at makdar ang nag-report. Masiguradok ana nga to ti gradom ka ni Sir Dennis. Sika kano ti kamayatan iti report na. Nasungbatang pa'y amin asaludsud da kan ka. Ket sapay kuma. Tainton madanon ti panagturpos tayo. Ket nasalun atak pay. Kasano ka di ti panagriknam ita? Madi ka di manan? Saan met? Ngam saan tayo nga ammo. Dagiti mapasamak iti masungat. Sa bagay. Saan tayo atangal dagiti pasamak? Ngam agtalag tayo kumaiti kaasi ti apo. Naliday ka matasimang bat, papa? Saan ko asinukon ni Mama Midye balay dalolom? Tabarang agbaliw. Nadamag ko anapan kanumanan ije madjongan iti kalman. Inikam ka di iti pagsugal na? Saan? Diyak amuno nangalaan na iti insugal na. Inikanda nga ta. Mapanak to agpasyar ije iyan dalolo. Kalpasan ti klasek. Anya ti aramida mi jay, iho? Inaklag pasyar, papa. Saan mo asukunan ti inam? Bayam nga agyan ijay, tabareng agnakam. Dimawat ka ako dam iti pagload mo. Ngam sabali tinapanam tanapan ka na kimachong. Kunak namin no umado ti kwarta. Ad-addamot anaabak nga ma. Ay, talaga nga awan manaknakam mo. Naigumon kan iti sugal. Ay, bimabayan ka man nugal. Kunak ano saan ang maabak? Ay, di ka nagrason pay. Uray siyak nga inam, lukwam. Ay, sinalbag ka kiday. Manumot lang day, Jane. Ay, saan ka na dumawdawat kanyak iti kwarta? Tatalaga, di kantonikan! Agyaman na, taumayin akmatla sukunan iho. Sukunan? Imayak, taipakaamukan ka ang nagungat ni papa. Taapay ka no anapan ka manan nakisugal. Ha? Kasano nga muna ang napanak nakisugal? Napanak lang nagbuya. Sa anak ang nakisugal. Saan akas ta tinakadanon kan ni papa? Nakimadyong ka, kat naabak ka kano? Asino ti salawasaw anang idanon day taken ni papam? Saan kun adinamag? Apay ngamin anapan ka manan nakisugal. Kung akban lano may naksukunan, ngam saan mo't gayam, tama di addamag tinsang bay mo. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan na denggen, ti paggibusan, ti seryetayo itaalawas ang napauluan. Baligi, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurata para iti radyo ni Steph Mero. Ken iti direksyon, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, TMPBC, Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanda ito'y estasyon. Agyaman kami, iti ingkay panang tarabay. Ti Masakbayan. Ita papagayam, isagot mi kada kayo, ti paggibusan, ti seryetayo itaalawas ang napauluan. Baligi, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Mama, saan kun adinamag, no asino tinangidanon kan ni papa? Apay ngamin anapan ka manan nakisugal. Kunak man no umay naksukunan, saan mo't tama di addamag tinsang bay mo? Mama, ikagkagumaak ti agbaligi para itinasaya at amasakbayan. Ang sika, sabalit ikagkagumaam. Dandani ka kadimot laang ng agturpos, iho? No ipalubos ti apo, mama. Sapay ko ma, taawan tubang iti panagturpos ko. Oh, adan tumot laang ng anak ko, doktor. Mama, sardangan niyo kuman ti agsugal. Nakasaom ka din ni Mama, Barok?
Unyaya, namnamaan na amapan kusukunan. Apay adi mo sinukon. Imbagan ni Papa, nga awan ng papanaw kan kuana. Isu amak-amumutan nga gawid no kayat na. Ay, kasanon no agururay iti mapanmang sukon ken kuana. Saan mo takayat ni Papa amapan sukunan? Ay, nasakit nga min tinakam ni Papam. Tapi manaw, adi damot pinapanaw. Barang ano agkapyadan tumutlaan. Awan papanan na no di kasta, Barok. Basit mo't abanag ti saan daan nagkinaawatan. Dakkal kanwa kantidad, ti impaabak ni Mama iti sugal. Ay, kunak no basit laeng. Takasta nga min ti imbagan ni Mamam, Barok. Di mo ka di pa'y malagip ti agawid, ket umadanin ti panagturpos ni Dennis. Dinak nga tao may sukunan ni Gary, Papa. Saan mo anamnamaan? Saan ka kumaamakipin natangkan, tas sika ti ayan ti biddot? Sika ka di tinangibagaan na panak manan nakisugal, Papa. Nakitam ka di anapanak iti balayo. Ado ti tao amabali na makaidano ni ti asawam. Sino nga taday di asiping ti dila na? Amo ti tattao, nalaingda nga agidanon. Ketapno awan idanon da iti asawam, san ka nga agar-aramid iti may kaniwas. Nagadungamin ti tao aman nakibiyang. Sana maliklikan ti kunam aman nakibiyang. Iswa kasayaatan ti lumiklik. Nuam mo madakas, saan mo nga aramiden? Sika manen ti mapan a grocery, ken makitsenda, Yaya Maria. Ay, sir. Diyo ka di kayat nga agawidan ni Madam ditoy? Adaken ko na dayta. Saan ko matapi na panaw? Ay, amangan nur-urayan na kayo amang sukon ken kuana. Nusak ti nakabasol, nabayag dayta agpat na gadyak mapansukunen. Nga misuma ti nagkamali. Ang di mo't la agawidan, sir. Nusukunag, amangan no agpanakal. Kat saan na amarik na akagurak ti panagsugsugal na. Ay, adda nga rod kada kayo amangurnos iti amin, sir. Ay, amuyo, panagriknakat, siyak sa ti makagapuno apay apimanaw. Ngam saan anaing kalintigan ti panang papanaw na ken ka ngawan mo't basol mo? Ay, saan ko mat siguro apakabasulan? Ti pananghiyalikakak iti salunat ni Sir Dennis. Saan ka di, sir? Hustulaeng ti inaramid mo, Yaya Maria. Apay adyak na panunot adagos. Adagayam sing-sing iti ramay ko. Ti wedding ring mi kanigari. Inak isalda, tapno ada pagpuunak. No mga bakak, inak tumat latubusan. Mayat tinapanunot ko. Mapanak iti pawn shop. Inak isalda ti sing-sing ko. Dinak nakita ni Solidad nga at dito'y kalsada. Nakita ka naggapo dita pawn shop iti asideg. Ay, inakagdamag iti pawn shop. Noan niya ti naramid na ijay. Sinalpag. Insalda na ti wedding ring mi. Tubusak ti sing-sing. Saan ko nga urayan ti taning na. Ay, awagak ni Mama. Taalaan na ti resibo kini Solidad. Hello, Mama. Mabalin ka di nga umay kayo dito'y balay. Abay ka, day. Ada ka di parikot, Barok. Sana mabalin na pagsaritaan tayo iti cellphone, Mama. Umay kayo kuma dito'y balay. Parikot ka di, day, ta? Ala, dito ito balay ti pagsaritaan tayo. Ala nga, Rod. Ubayak di ta. Abay, awan ka di trabahom ita. Impier ko pa lang ti opisina iti assistant ko, Mama. Urayan kayo? Ay, sige. Agrubwatak, ta umayak. Agyamanak, Mama. Papanam, tagrubrubuat ka?
Imawag ni Garay. Ada ka no importante a pagsaritaan, may. Anya ngay dayta? Mamuak no agsarita ka, may. Isungar da mapahanak iti balay da. Kaslad da sa baling agparparik na kanyak. Anya ngay dayta agparparik na kan ka. Tsak mawatan tiriknag. Kaslad da pakadanagak at tsak amo. Na mga nupuyat mula dayta. Ay, ingka ka maturugan. Puyat ko nga tangag paiso daytoy. Kaslasaan matikunak. Ingka ka aginadahan. Nasaysaya at no aginada ka. Imbagta nakasangpet kayon, mama. Importante ti pagsaritaan tayo. Anya ka di dayta, anak. Nakita ka naggapo ni Solidad iti pawn shop. Napan ko dinamag iti empleyado ijahin no anya ti inaramid na. Kat insalda na ti wedding ring mi. Anya? Ne, apay nga insalda na ti wedding ring yo. Awan siguro ti pagsugal na, mama. Iso nga insalda na ti wedding ring na. Ay, sayang ti singseng no saan amatubos. Talaga asayang dayjay. Mama, saan anapatagkan kwa natin sagot ko asingsing? Inda kita ang tiresibaw, ta sigurado nga adda itibag na. Kat siya akon ti magtubos. Adda ka din dyan, akmaw. Talaga kurang ti panagpampanunot na. Anya ka di ti inaramit na. Agasam ta nakita ni Gary ang naggapo iji pawn shop. Napanagdamag ni Gary no anya tinaramid na ijay. Insalda nagahayam ti wedding ring na. Anya, ay unay lakit din. Isugayam nga awan manen dito'y balay. Anya klase ti panagpampanunot nga daken kwa na. Nakula pa na talaga ti utak na. Di na namo ti aramiden na, gapo iti bisyo na. Kastan sa ti tao nga da bisyo na. Di nan makita ti pagsayaatan na. Kasaritam iti nalapat no sumangpag. Anya ka ditibag na, idi kalman aya. Jak nakita no anya tibag na. Ingka kita ni ti seled na. Amangan no adda ijay. Oh, adto iti resibo, iti panangisalda na iti singsing na. Ala, tayo naktubusan, kababayin ka ni Garay. Anya nga ti aramidan ta iti anak ta. Kasano a maikat na ti bisyo na. Ay, saan asinokon ni Garay? Tapno awan pagsugal na. Ngam insalda na kat nga rod tinapatagabahan na aga. Dayta kat insulto iti biyang ni Gary. Agpara nga sana napatagtisingsing ken kwa na. Isugaro da siya kung timang tubos ta nakababaid kan ni Garay. Unay kat ngaminin ti anak ta. Talaga asaan na pa'y amaliklikan ti panagsugal na. Dandanita yun agturbos. Wan, kat si kanton ni Doktora Soset. Kat siya tumatan ni Doktora Cathy. Kat ni Dennis. Dr. Dennis man. Naunday ti panaguray tayo iti panagturpos tayo. Ita, madano nan. Iti ungto tinaunday a panaganos. Dumtang ti baligi. Wanyag paiso. Nagananos tayo iti mano atawan. Ita, apitan tayon ti baligi. Kat day ta baligi. Isu ti pagsamakadan tayo iti masakbayan. Mapanak to ijay abroad. Ijayak nga agtrabaho. Saan mo kadiya kayat dito'y pagilian tayo? Basit ti sapol dito'y. Imbag ijay abroad, tadakkel ti sapol. Kasanungay barok, agturpos ka. Ang di pa'y nagawid ni mamam. Ay, huwag nga rugyaya. Amo namat. No saan na sumangpat? Adda kayo mat ka ni papa? Ang rumbeng nga adda ko man ni mamam. Saan ka de? Huwag kuma, yaya. Ngam saan na kayat ni papa asukunan? Sumangpat ka no kayat na. Naragsak ka de? No adda ni mamam? Kuma, tapno naragsak tayo amin iti panagturpos ko. Rumbeng laeng barok. Ninamnaman ni mamam nga adda pamadayaw amagunod mo iti panagturpos mo.
Saan da nga imbagay iji pagadalan, no adda award mi. Ta sorpresa ka no. Mabalin ka di nga isagot mo iti anak mo nga graduar iti kinadoktor ti panagbalbaliw mo. Ha? May santon a doktor ti anak ko, papa? Sigurado nga ibain na ka. Gapo iti kinamannugal mo. Kasta nga ta, papa? Masiguradok da ita. Agbaligi ti anak mo, ngem si ka nga inana. Di mo pala na isardeng ti bisyom. Kaya't kumot ti umatendar iti graduation ti anak ko, papa. Didak mat binagaan. Makumikom dayjay. Saan ka kuman nga agpa-importante? Sika ti umasideg. Mabainak nga agawid, papa. Amangan na agungat ni Gary. Gapo iti inaramid ko apa nang isalda iti wedding ring mi. Agkid daw ka iti pamakawan. Sika ti nakabasol. Isu asika ti agpakumbaba. Apay nga imay ka dito'y balay da, papa. Sika katulong. Madam, saan da nga amo nga imayak? Nasao nga mi ni Sir Dennis ang naragsak ka no adda ka iti graduation na. Ha? Agpaiso nga imbaga na daytakan ka? Wen, madam, iso nga agawid kayo kuman. Kasano no agungat ni Gary? Tikunana, di nakakanumot pinapanaw. Nalawa ka no tiruangan asarkam no agsubli ka. Iso nga agawid kan madam. Talaga nga imbaga ni Gary dayta? Wen, madam, numan agungat ni sir, agkid daw ka iti pamakawan. Sigurado, awaten na ka. Nagsingpat ni sir. Sige, ipagpagapok iti graduation ni Dennis. Mapanak iti pagadalan da. Wen, madam, umunaak nga rudan. Mangisagana ak ngamin para iti graduation na. Kablawan ka, Dr. Dennis. May saka asuma cum laude. Kablaawan ka, iho. Dinak pinay. Ti isagot ko kan ka, kat ti panagbalbaliw ko. Ikarit, agbaliwan ko na. Tapno maibagay ak nga ina, ti may santon a doktor. No agpaiso day tang imbagam, ti pamilya tayon ti kararagsakan. Maaramid mo ka di, solidag? Ikarit, Gary, kat pakawanan ako ma. Saanan ang maulit ti mading aramid ko? Ikadakon ti bisyok. Kababain mo't iti anak ta. Kablaawan ka, Sir Dennis. Agyaman ang unay kada kayo. Kompleto tayo itang aldaw. Aldaw ti panagbaligik. Agpapicture tayo man nga rod amin. Pagbaetan tayo ni Dennis. Ditan papagayam, tinaggibusan, teserye tayo itaalawas anapaulwan. Baligi, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Ken iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWD 540. Ken daytoy ng estasyon. Agyaman kami, iti ingkay panang tarabay.